Los mus rau hnub no kuj tuaj rau nram ib tug cov kwv tij tsev Hmoob Yaj na, lawv kuj tau muaj ob tug ntxhais kuj tau tag sim neej. Qhov teeb meem no ces nws kuj yog hais tias tub ceev xwm caum laib lub tsheb ces lawv los mus nkag tsoo lawv lub tsev no. Chav ntawm no kiag no ces qhov no yeej yog qhov tias ob tug ntxhais tau pw nyob hauv na. Ces los mus tsoo no ces yeej hais tias ua rau ob tug ntxhais yeej tag sim neej kiag li lawm, nyob rau peb lub zos Fresno no. Ces kuv coj tig lub koob thaij no seb. Ok. Qhov no coj nej mus saib tias lub tsev no nws ho tawg zoo li cas. Nej ho pab share rau sawv daws thiab. Tam sim no los kuj tseem muaj lwm cov uas xov xwm tshooj TV tej no lawv kuj tau tuaj nyob hauv no thiab. Qhov no kuj Univision yog tshooj Mev lawv kuj tseem tab tom tuaj no thiab, twb muaj cov local TV no lawv tuaj ces qhov ntshe lub tsheb no nws lem los mus li no ces los mus tsoo sab phab ntsa ntawm no, ces los qhov no ces xwb mam li los mus tsoo kiag lub tsev no mos kaum no na. Lub tsheb yeej nkag kiag chav txaj no, ob tug me nyuam pw rau hauv chav txaj nyob rau ntawm no. Ces nkag kiag no ces lub tsheb yeej tsoo lub phab ntsa no ces yeej tawm plaws los mus rau sab tom no kiag na. Qhov no ces lub qhov rooj nkag los mus hauv tsev no ces lub tsheb yeej tawm plaws sab tom no ces yeej muab ob tug me nyuam no tais coj los mus tau ua rau nkawd tau tag sim neej lawm. Qhov no nyob rau peb lub zos Fresno no, pab tu siab kawg nkaus. Niam thiab txiv nkawd ob tug nyob no los nkawd kuj tu siab kawg nkaus tsis paub ua li cas li lawm thiab. Yeej caw peb ib tsoom Hmoob sawv daws ne, yog tias nej leej twg muaj dab tsi pab tau nkawd no los ho tuaj. Ok, tam sim no Hmoob los tsis paub hais tias yog ua cas na, muab lub tsheb ya los tsoo kuv ob tug me nyuam tag sim neej nyob rau hauv tsev lawm. Kuv hais rau nej sawv daws paub, leej twg hlub kuv no ces tuaj pab rub kuv teg zaum no ces kuv yeej tsis paub ua cas li lawm. Peb cov kwv tij tag nrho nyob rau hauv Fresno no, nyob rau qhov peb qhov twg los ib yam os, yog Hmoob ib yam. Nej sawv daws pab kuv os, kuv ob tug ntxhais ces lub tsheb los muab tsoo tag rau hauv, tsam no yog lawv muab thauj mus tas lawm. Qhia koj seb koj hu li cas thiab kom lawv sawv daws saib no lawv paub thiab. Kuv yog Lwm os, kuv nyuam qhuav khiav npe neej los lawm. Leej twg, kuv yeej paub tias hais no ces sawv daws yeej paub, ib txhia yeej paub kuv thiab os. Kuv hais rau nej sawv daws, kuv los nyob hauv no ces leej twg, kuv ob tug me nyuam ces tsheb muab tsoo xiam tas lawm os, leej twg hlub kuv ces pab hlub kuv thiab os.